Assalamualaikum dan sana. Basa bo jo unang balila masak lama. Basa mo unang. Untuk video kini ko unang nio bue tumih bunci jo talua. Bahan-bahan yang keperluan membuat tumih bunci jo talua ko. Bunci yang ladi riri, talua 2 butir, lado merah, lado padi, bawang merah, bawang putih, garam sama penyedap. Ayo di sana mulai memasaknya lah. Tumih bunci itu di sana menu super praktis tapi lama. Bahan-bahannya cuma diri-diri saja. Tumis sampai harum. Lado padi yang tadi diri itu banyak lado padi di sana. Padi, bawang merah, lado merah, talua, garam, jeruk, dah kanya dan sana tumih bunci jo taluannya dah siap. Sampai di siko dulu dan sana masak lama basamu unang reninya. Jangan lupa di subscribe channel unang dan sana jo diaktifkan simbol loncengnya. Assalamualaikum.